السلام عليكم سينيور 1. معاكم مسز أسماء عبد الحميد، وانتوا بتشوفوا قناة بيولوجي وذ أسماء. النهاردة هنحل مع بعض على شابتر 3. هنحل على الميتابوليزم و properties of enzymes. اخترت لكم أسئلة من المعاصر فيها أفكار ممكن تكون جديدة على بعضنا، هنحاول مع بعض نفكر فيها. بس طبعا ضروري اللي بيشوف الفيديو ده تشوف شرح الميتابوليزم والبروبرتيز اوف انزيمز من البلاي ليست الخاصة بالشرح في القناة. بعدين تيجي تشوف الأسئلة هنا، هيكون الفيديو بالنسبة لك مجدي كتير. أول question معانا هنا بيقول، تعالوا نقرأ. All the following statements are correct except، ما عدا، كل اللي هنقوله ده صح ما عدا. تعالوا نقرأ. Number 1, all proteins contain nitrogen element. طبعا بما ان البروتين كان بيتكون من امينو اسيدز مع بعض، ولو رحنا للستراكشر بتاع الامينو اسيد هنلاقي الامينو جروب اللي contain النيتروجين element. فالنمبر 1 correct، فمش هاخدها. all enzymes contain peptide bond. طبعا لأنها بتتكون من amino acids connected together by peptide bond. All enzymes are proteins. كل الانزيمز proteins. احنا اتفقنا من الكاركترز بتاعت الانزيمز كل الانزيمز consists of protein. Number 4، فقال لي choice ده number 3 صح مش هاخده. Number 4، all proteins are enzymes. كل البروتينز بتكون enzymes، يعني البروتين بس بتكون الانزيم، ما بتكونش ligaments، ما بتكونش muscles، ما بتكونش tendons، ما بتكونش hair nail organs. لا طبعا البروتين بيخش في كل حاجة في جسمنا، يبقى ده التشايز wrong اللي انا هاخده. If you know that amylase enzyme helps in starch digestion in mouth, therefore the activation energy needed to hydrolyze starch is or increases, not enough, vanish or decreases. الحقيقة هو أنا المفروض إن amylase enzyme إحنا ما نعرفوش، بس هو قال لي إن الاميليز ده enzyme، واداني معلومة إنه بيعمل breaking down للستارش، بيكسر الستارش في الماوث، يعني بيعملوا هيدروليسيس. فيا ترى الانزيم هنا بيعمل ايه للاكتيفيشن انرجي؟ activation energy دي الانرجي minimum energy needed for the chemical reactions to be start، يعني اقل انرجي احنا محتاجينها علشان يبتدي او يقوم البايوكيميكال رياكشن. مين البايوكيميكال رياكشن اللي عندنا؟ هو breaking down or starch hydrolysis. الانزيم هيعمل ده، وبالتالي وجود الانزيم في الرياكشن ده هيعمل ايه للاكتيفيشن انرجي؟ هي increase يزودها، ولا vanish، ولا decrease؟ طبعا احنا اتعلمنا ان اي انزيم مش شرط الاميليز بيعمل ايه للاكتيفيشن انرجي؟ decrease الاكتيفيشن الانرجي. يبقى الاميليز هنا decreases بيقلل الاكتيفيشن انرجي، ودي الانرجي اللي needed اللي محتاجينها علشان نعمل breaking down للستارش في الماوث. The thermal range of enzymes activity was from 10 Celsius to 40 Celsius. Therefore, it is probably that the maximum activity of this enzyme is at 10, 40, 50 or 20 Celsius. تعالوا نفهم what's meant by thermal range. يعني ايه thermal range للإنزيم activity؟ تعالوا نفهمها من الجراف. Thermal range meaning that temperature at which enzymes activity start، يعني من 10 بتبتدي تقوم الانزيمز activity.
بعدين increasing gradually then decreases and stops at 40. 40 meaning enzyme activity stops at 40, starts at 20. ده معناه الثيرمال ranges. طيب تعالوا نحدد temperature at which the enzyme activity is maximum. التمبريتشر اللي عندها الانزيم activity بتكون maximum، أعلى حاجة will be 20. يعني 20 هي activity أو temperature at which the enzyme activity is maximum. تعالوا نختار correct answer. طبعا 10 is wrong لأن الانزيم activity starts بتبتدي أصلا عند 10 سلسيوس. 40 is wrong لأنها أصلا الانزيم activity stops at 40 سلسيوس. 50 is wrong لأن أنت كده خرجت برا thermal range، the more thermal range. طبعا temperature at which the maximum activity is 20 Celsius زي ما حددناها من الجراف. This figure illustrates the beginning of experiment. الشكل ده بيوضح experiment، تجربة بنعملها. As amylase enzyme اسمه amylase is added to starch solution، حطيناه مع starch solution at pH 7.4 temperature 55 Celsius, and after several hours solution X is produced. وبعد كم ساعة بقى عندنا solution X. It is expected that solution X contains disaccharides, starch and disaccharide or starch. تعالوا نفهم. Amylase is an enzyme، يعني its function in your body، شغلته إن هو يشتغل في جسمك. والإنزيم بيشتغل عند optimal pH and optimal temperature. optimal pH 7.4 دي suitable مناسبة، لكن تفتكر إن temperature 55 Celsius دي suitable for working enzyme. تفتكر إن 55 دي درجة حرارة مناسبة إن الإنزيم يشتغل فيها. درجة حرارة جسمنا 35 Celsius. Temperature of your body is 35 Celsius. So the optimal temperature of amylase، فبديهي ان الoptimal temperature للاميليز هتكون 37 برضو or 35 Celsius. So 55 Celsius درجة الحرارة دي is unsuitable for enzyme working، مش مناسبة ان الانزيم يشتغل، يعني الاميليز مش هيعمل حاجة للستارش. So enzyme X will be starch. After ending the experiment, the tube was taken and put again in water bath whose temperature is 35 Celsius. بعد ما خلصنا الاكسبيرمنت خدنا السوليوشن X وحطيناها تاني في ووتر باث، بس المرة دي كانت التمبريتشر 35 Celsius with the same pH value. Therefore, it is possible that the solution X contains السوليوشن X بعد ما رجعنا التمبريتشر ل 35. السوليوشن X containing ايه؟ هيكون فيه ايه؟ disaccharide, starch and disaccharide or starch. حتى لو رجعنا التمبريتشر to 35 Celsius الاميليز مش هينفع يشتغل تاني due to change in its normal composition. للأسف الانزيم by raising temperature to 55 Celsius in the first time، أول مرة لما رفعنا temperature 55 Celsius ده سبب changing in its normal composition، تركيبه اتغير، باظ خلاص. الانزيم باظ لما رفعنا درجة الحرارة عند 55 Celsius. حتى لو رجعنا ل 35 Celsius تاني الأوبتيمال temperature بتاعته الانزيم مش هيشتغل، وبالتالي solution X contains starch.
يعني الاميليز ما اشتغلش، ما عملش حاجة. The figure illustrates the beginning of an experiment which determines the activity of catalase enzyme. تجربة بنعملها عايزين نحدد الاكتيفيتي بتاعة الكاتاليز انزيم ونحدد determine the optimal temperature. عايزين نعرف ال optimal temperature بتاعته، أي temperature عندها بيكون more active. By adding equal amounts of catalase enzyme and hydrogen peroxide. hydrogen peroxide دي السبستريت، المادة اللي بيشتغل عليها الكاتاليز enzyme. By adding equal amounts of catalase enzyme and hydrogen peroxide to 4 test tubes with different temperatures. حطينا كميات متساوية من الكاتاليز enzyme والهيدروجين peroxide ل 4 test tubes مع درجات حرارة مختلفة. We note that لاحظنا producing bubbles with different amounts، يعني البابلز دي هي الأكسجين molecules as catalase enzyme breaks down hydrogen peroxide into oxygen molecules and water molecules. الكاتاليز بيعمل breaking down، بيكسر الهيدروجين peroxide لwater and oxygen molecules. البubbles produced from breaking down hydrogen peroxides هي اللي determines، هتحدد الانزيم activity. يعني test tube containing a lot of oxygen bubbles، ده معناه meaning that catalase enzyme was more active، كان active جدا. الكاتاليز انزيم كان active وعمل breaking down، كسر الهيدروجين peroxide كله producing a lot of oxygen molecules كتير. والتست تيوب doesn't contain any bubbles، اللي ما عندهاش bubbles خالص، ده معناه ان الكاتاليز enzyme or activity of catalase enzyme was zero. كانت الاكتيفيتي بتاعة الكاتاليز enzyme كانت زيرو، والكاتاليز ما عملش حاجة للهيدروجين peroxide وبالتالي ما كانش فيه oxygen bubbles. فهمنا الفكرة؟ تعالوا نجاوب. بيسألني what tube could express number 1 minimal temperature for the enzyme's action or activity. مين تست تيوب اللي بتقول لنا دي التمبريتشر اللي عندها الانزيم activity بتكون minimum، يعني شغال بس بشكل مش كبير، بشكل أقل. أكيد طبعا we will choose the test tube which contains the least amount of oxygen bubbles. هنختار التست تيوب اللي فيها أقل عدد أو less number of oxygen bubbles، وهي دي التست تيوب اللي فيها أقل عدد من الأكسجين bubbles، معناها كان أقل activity، ودي التمبريتشر of minimal، أو دي المينيمال temperature for the enzyme action. أقل temperature كان الأكتيفيتي بتاعة الإنزيم قليلة، هتكون طبعا Z. temperature at which the enzyme action stops، temperature اللي عندها الإنزيم ما كانش شغال خالص، يعني الإنزيم action زيرو. الكاتاليز انزيم ما عملش حاجة للهيدروجين peroxide وبالتالي ما كانش فيه oxygen bubbles produced من الهيدروجين peroxide. هيدروجين peroxide زي ما هو، ما حصلش حاجة، يبقى هتكون test tube L. optimal temperature for the enzyme activity. optimal temperature يعني temperature at which the enzyme activity or الانزيم was more active، at which the enzyme was more active، كان نشيط جدا. أكيد هنختار التست تيوب which contains a lot of oxygen bubbles، وطبعا دي هتكون ال optimal temperature test tube X. enzyme number 1 or graph number 1
illustrates the relationship between enzymes activity and temperature. Graph number 2, talking about enzyme number 2, illustrates the relationship between enzymes activity and temperature. عندنا two graphs بيخصوا two enzymes وبنوضح العلاقة بين الانزيمز activity والtemperature. من خلال الجراف هنحاول نجاوب على شوية أسئلة. Number 1 بيسألني temperature at which the enzyme activity 1 and 2 starts. Enzyme number 1 starts at 10 Celsius، يعني عند 10 Celsius بتبتدي تقوم أو تبتدي الانزيمز activity. 10 ده بالنسبة لجراف number 1. طيب graph number 2 enzymes activity starts at 20 Celsius، يعني من عند 20 Celsius تبتدي الانزيمز activity starts. يبقى حددنا الانزيمز activity أو التمبريتشر اللي عندها الانزيمز activity 1 and 2 start بتبتدي. 2 optimal temperature for the activity of enzymes number 1 and 2. بيقول لي حدد لي الoptimal temperature بتاعت الانزيم نمبر 1. optimal temperature meaning يعني temperature at which the enzyme is more active، اللي عندها الانزيمز بيكون top active جدا. enzyme number 1 is active at 40 Celsius، يبقى 40 is the optimal temperature. enzyme number 2 is active at 40 Celsius، يعني more active at 40 Celsius meaning 40 is the optimal temperature. يعني 1 and 2 optimal temperature of 1 and 2 is 40 Celsius. temperature at which the activity of 1 and 2 stops. التمبريتشر اللي عندها enzyme 1 stops بتقف خالص، يعني بتكون الاكتيفيتي 0. وطبعا دي هتكون التمبريتشر اللي عندها الجراف نزل خالص عند 0. فبالنسبة enzyme number 2 is 50. At 50 Celsius enzyme's activity stops. يعني بالنسبة graph number 1 enzyme activity stops at 50 Celsius. enzyme number 2 enzyme activity stops بتقف، يعني بتبقى 0 at 70 Celsius. عند 70 at 70 enzymes activity stops or becomes 0، يعني بالنسبة لenzymes number 2 هتكون 70 Celsius. Number 4 thermal range for the activity of enzymes 1 and 2. بالنسبة لenzyme 1 thermal range meaning temperature at which enzymes activity starts and 2 in a temperature at which enzymes activity stops. يعني ما بين الانزيم activity بيبتدي ويقف. starts at 10 Celsius وstops at 50 Celsius. يعني thermal range هنا للإنزيم ده من خلال الجراف ده 10 to 50 Celsius. enzyme number 2 من خلال الجراف number 2 هقدر أحدد thermal range. temperature at which اللي عندها enzymes activity starts 20 and temperature at which enzyme activity stops 70. يعني from 20 Celsius to 70 Celsius meaning thermal range، ده معناه thermal range of enzyme number 2 or graph number 2. بعدين بيسألني في الآخر give reason sensitivity of enzymes H1 and 2 to thermal ranges. بيقول لي يعني ليه الانزيمز 1 and 2 حساسين لأني thermal changes. يعني ليه لما رفعنا درجة الحرارة من الجراف by raising temperature enzymes activity stops. ليه وقفت الانزيمز activity by raising the temperature؟ لما رفعنا درجة الحرارة الانزيمز activity stops. ده معنى السؤال. الإجابة بكلمة واحدة because enzymes consist of proteins، بتتكون من بروتين
والبروتينز sensitive to any thermal changes حساسة لأي تغيير في درجة الحرارة. By raising the temperature causes changing in its normal decomposition. لما رفعنا درجة الحرارة ده اتسبب change تغيير في تركيب البروتين أو الانزيمز.